Pukllarikuy. Pisi pisillamantan wawakunapas haykumunku chawpi llaqtaman. Pakasqa rawk'as tuqukunamanta, hanan saya otaq urin sayamanta. Qunqapunkuñas pukllallaytapas, manas yachankuñachu asikuytapas. Paykunan tapurinakunku. Imapitaq pukllasunri? Manan qara q'umpullapas kanchu. Yachay wasinchispas thunisqan. Manan paqpallapas hatunraqchu suchu suchuypi uraynanchispaq. Qaparimuntaq yuyaysapa sit'iku. Wañuchakuypin pukllananchis. Rakinakunku paykuna pura. Rakinakusunchismi kinsa q'uchukunapi. Huknin p'akinmi llaqta runakuna kay kanchapin atipakunqaku. Iskay p'akiytaq yana uma wañuchiqkunataq uraymanta wichamunqaku. Kinsa p'akiytaq puka uma khumpakunataq wichaymanta haykumunqaku. T'aqarinakunku paykuna puralla. Manaraq qallarisaqtinmi tapukuyta munani rimarin warmacha. Yachanchisñan chay yana uma, puka umakunaq wañuchisqankutaqa. Nuqaykuri llaqta runakunari wañuchisaqkuchu, waqasallaqkuchu ñawpaq hina qhawanakunku p'inqasqa paykuna. Ima pukllaytaq kanmanri? Chiqaq pukllaypiqa wañuchinaykichismi. Supaytan sipinaykichis yanakunata pukakunata. Imaynatan taytanchiskunata ch'iqtaranku umankuta hina. Kawsayta munankichis chayqa hap'iychis rumikunata, warak'akunata qallarinanchispaq. Yuyaychan kuraq waynallo.